Qui tanto sali letti e che me ne fido via. Del mondo qui potrei a te che hanno abbato il dan. Da noi ti avanà tu che spus che chiede tanto sì. E qui se tanto sei spus ti troviamo di cammin. Se non tu sei che sei o che un uomo poi di ca. Da tanti pivi tuoi e ti ha da rinchi che. E qui che poi si giusto merca da scuola da. Qui sei vecchio neio che e chiesa ieri lì. Kulla an Felixan, das Armatin Felixrin, Hübstakei, Sullonwei, Anniki, ja tanzi me, kuni nörke me. Sal suure tanzu katlasi, veleida mondaki, sal näitu seksus elumis, ja tema tanzi ki. E kyl dal nörga koiva tal ja paindu pole koin. Kui aga tjada kuskil val ei puudu vana toi. Ta otsi vaata pringi viimaks leiab neio kes. Ehke pinata käib, kui tantib niimis või. Ja vain neio hinge heib ahatuse pärast. Kuid meie nöder elumis on juhatuse sees. Preilike, ja palun teile. Teie is ja seisab need ja kel veel raha tasku siis, sitel või mul ükskõik. Vanake ja tantsime, raha is või kõik. Kui kauem ümber vaatame, siis lõpuks näeme seal, kui see nool ja elab paarike ju keerleb terva peal. Ta väske käsi tööline, on siipakas ja pikk. Tal käendas kena neiuke, nii kaunis ja nii sirk. Kõik konna silmad tantsi ja sel laiaks alla vaad. Mis neile korda läheb, üks iga mees ju näeb. Nüüd noorus tantsi pagan võtku iga üks ju teab. Nii tantsivad nad tundi kolm, et lahke lendab tolm. Mari, kas läksime? Olemme rääkinud. Tantsime. Ikka nii edasi, laske kukku pikali, sinuga ja tantsin ma. Ikka nii ja edasi ja kuni surmani.